Na insung kisuhtup tan, sopite ho. Isaiah bung 38 chang 1. Hiche lai chun Hezekiah adammon thipai ding ahitai. Hichun Amoz chapa Isaiah chu ahenga ahungin, ajah a, Pakaiyin hitin aseiye, na insung kisemtup tan, ajeh chu nangma nathi ding, nadamdoh lou ding ahitai, tin aseiye. Kasopite ho, insung kiti hi Pathen in angaisangpen chu ahi. Pathen in nisolam a Eden muna chun hon lei khat abolin. Chuin Pakai Pathen in mihempa chu Eden hon sunga apuilut in, ahon lei bol ding le angah ding apansah tai. Nangma hon sunga thingga jouse nanop nopma naneh thei cheh ahi. Amavang se le pha hetna theiga khu naneh lhon louhel ding ahi. Naneh nini le nathi ding ahi, ati. Pathen in thilsem lah a gul hi doha thuhpen in asemin ahi. Hiche phat chun gul in jong numeinu jah a, nathi tahbeh lhon lou ding ahi. Ajeh chu hiche naneh nini lhon le namit lam hon kikeudoh intin, Pathen toh nabah lhon na thilpha thilse hetheiya naum lhon ding ahi ti ahet jeh a asei ahibouve, atitai. Hichun numeinun thingga chu aven ahile neh ding pha asah lheh jengin, vet nom nom aumtan, athingga chun mi achesah ding jeh chun aga chu akilolhah in anetan ahi. Amanun ajipa jong apen, amapan jong anetai. Ani gel lhonin chonsetna athi lhon tan ahitai. Evi chun ajipa thina a apuilut tan ahi. Rom bung 5 chang 12. Hiti chu ahin, mi khat jeh a vahnoiya chonset lut, chonset jeh a thina lut ahi. First Timothy bung 2 chang 14. Chule Adam chu lheplhah a um hilouva, numeinu joh chu bou lheplhah a um ahi. Bible ven, Hebrai bung 11 chang 7. Tahsan vangin, Noah chun mulou lai thilsoh ding thua hilchahna thu amun, Pathen ngaisahna neiyin akichan, ama insung mi huhhingna dingin kong in nei khat asan ahi. Chule, hiche vang chun vannoi themmo achansah in, ama tahsanna chonphat achang tai. Matthew bung 24 chang 37. Ahinla Noah nikho tabang chu Mihem Chapa hung kit ni jong hiding ahi. Chang 38. Ajeh iham, ajeh inem itile, twisang let masang laijin, Noah konga alut ni geijin, mihon aneuvin, adon uvin, akicheng uvin, akichensah uvin, 39, chule, twisang ahung letna, abonchauva alhoh mang kahseu chun, ima hephalouvin aum mun ahi. Mihem Chapa hung ni jongle, chutobang ding ahi, chang 40. Chutengle mi ni louva um khat kila a, khat kidalha ding ahi. 41, numei ni sumeija changgoi khoma khat kila a, khat kidalha ding ahi. Numei ni ti chu, numei ni hi houbung ni tina ahi. Hichu Sabbath houbung khat le Christa houbung ti chu Seijui ho phudoh Pentecost kiphut Jesu mina chonset suhbeina chu ahitai. Amani hi khat kila a khat kidalha ding tina ahitai. Joshua bung 24 chang 15. Namit vet uva Pakai kin bol ding pha nasah louhel uva ahile, ipi pentah kin bol a napan diu hitam? Tuni hin kilhen jeng un, Luipi gal a napu hou, napa hou u Pathen lim semthu nahou diu ham? Nachennau gamsunga Amor mite Pathen lim semthu joh nahou diu ham? Kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol diu ahi, ati. Pathen in angaiho jouse hettheina eipe cheh tahen. Amen. Hallelujah.